mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat ras salam bahagia tetap ikataken kami man bandu kerina, kekelengen kami. I bas wari Minggu enda, mari ka kita ersikap lako banci sirenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu tanggal 5 Juni tahun 2022 enda. I bas perenungen enda, tetap sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Kami ngataken bujur ku lebe-lebendu, Tuhan. Mbelin kal pengarapen kami ras kiniteken kami. Uga Kam ngajari kami ras membimbing kami, i bas kami memahami ras merenungken Kata Dibata. I bas kami nuriken kebenaren Kata Dibata enda pe, KesahNdu si Badia si ringan i bas kami. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Iogeken kami Kata Dibata sebagai palas renungenta i bas wari Minggu enda, emkapen erpalasken Roma 8 ayat 8 seh ku bas ayat 11. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, la banci ngena ate Dibata ibahanna. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah. Adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam, kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Yesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e, la banci lang mereken nggeluh si mbaru man kulandu si arus mate e arah KesahNa si ringan i bas kam e. Cibarendam palas renungenta i bas kita merenungken Kata Dibata i bas wari Minggu enda. Syalom man bandu kam kerina, perpulungen kekelengen kami. Tetap semangat kita ngorati Kata Dibata, ras pe gegehta kerina tetap ipelimbarui Dibata i bas kita ngaloken ras ndalanken KataNa. I bas wari Minggu enda, tema si ipeseh man banta emkapen nggeluh rikutken sura-sura Kesah Dibata. Kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata tentu mbelin kal pengarapen Dibata man banta kerina, uga kita nggeluh erpalasken sura-sura Kesah Dibata si lit i bas kita. Jadi, enda nuduhkenca bahwa adina sura-sura Kesah Dibata e lit i bas kita, keadaan kegeluhenta tentuna mengikuti kai si iperintahken ras si isuraken Kesah Dibata e si menuntun kegeluhenta. Teridah enda dingen terbukti i bas kegeluhenta kerinana bahwa hidup kita adalah dipimpin oleh Roh Allah, si mereken kengasupen man banta, si mengubah kegeluhenta, bahkan ngajari kita gelah kita nggeluh seturut dengan sura-sura Kesah Dibata. E maka tentuna sada hal si tetap enda iajarken man banta. I bas kegeluhenta enda kerina kekelengen kami, i bas dirita lit dua kehendak si tetap berkuasa i bas geluhta. Sada lebe kehendak kedagingan, si peduaken lit kehendak roh. Adi kedagingenta enda si ikutken, tentuna jelas kal ikatakenna jenda, enda kita bertolak belakang sekali kehidupan kita sesuai dengan kehendak roh. Adi kedagingen si pakeken berarti kegeluhenta enda sitik kal pe la ngena ate Dibata. Janah adina kehendak roh ntah pe sura-sura Kesah Dibata si pakeken, tentuna biak-biak kedagingen lanai erkuasa i bas kita. E maka terdauhen uga kita mempraktekken kegeluhenta, nggeluh kita rikutken sura-sura Dibata, i jenda me kita erlajar melatih diri kita. Labo bage-bage saja berubah secara otomatis kehidupan kita tanpa ada proses dan hidup pembelajaran sikap dan membiasakan diri kita nggeluh erpalasken sura-sura Kesah Dibata. Jadi, i bas si enda, ibabai kita tole terdauhen, lako banci mengimani, mengarahkan kehidupenta, gelah kita enda kerina anak-anak Dibata, bagi sura-sura Kesah Dibatalah erkuasa i bas kegeluhenta. E maka mari tole kita erlajar erpalasken Kata Dibata si menjadi renungen, si pertama lebe si idah i bas kitab Roma 8 ayat 8 seh ku bas ayat 11 enda. Sada hal i bas perikopta enda kekelengen kami kerina. I jenda kita iarahken, gelahna kita si enggo ngaloken keselamaten erpalasken uga kita iselamatken arah kerehen ras pe Yesus Kristus jadi penyelamat ku bas kegeluhenta, i jenda me tentuna kehidupan kita digiring gelah banci kita nggeluh sesuai dengan sura-sura Dibata. Sebab kalak si enggo iselamatken e, tentuna kita beda ras kegeluhen kalak si la iselamatken. Orang yang sudah diselamatkan oleh Kristus Yesus, tentuna berdampak man banta kerina. Kegeluhen kalak si enggo iselamatken teridah i bas kegeluhenna si tep-tep wari, lanai ikuasai kedagingen kegeluhenna, tapi enggo ipimpin Kesah Dibata. E maka i bas perikopta enda lit piga-piga poin si angkatken kami, uga pentingna, uga kita enda iarahken ras iajari, gelah proses kegeluhen si inanami kita kalak si enggo iselamatken Dibata e teridah i bas kita sura-sura Dibata si erkuasa. Tandana kita enda anak-anak Dibata. Si pertama iangkatken kami arah perikopta enda emkapen nggeluh i bas aturen Kesah Dibata. Uga kin kita ikataken nggeluh i bas aturen Kesah Dibata? I jenda Paulus i bas ayat 8 ngatakensa man banta kerina, kalak si nggeluh i bas sura-sura Kesah Dibata tentu bertolak belakang sekali dalam kehidupan kedagingan. La seri, enggo lit bedana. I ja i bas bedana enda banci siidah i bas tabiatta, i bas sikap kegeluhenta enda. Adi kalak si enggo ikuasai kegeluhenna alu Kesah Dibata, la kin banci lang teridah nge i ja pa pe ia maba dame, lanai merhat ia lit perubaten, lanai merhat ia lit perjengilen, lanai lit biak-biak egois, tapi kekelengen si mbelin teridah i bas kegeluhenna. Janah si pentingna ikataken Paulus i jenda, kalak si nggeluh i bas aturen Kesah Dibata, lanai ia nggeluh i bas dosa. Lanai ia jadi budak dosa, tapi perbahanen pelanggaren kerna aturen-aturen nggeluh ras Dibata, enda kerina enggo itadingkenna, tapi dia hidup dalam aturen-aturen si enggo itetapken Dibata i bas kegeluhenna. Bage ka pe i bas ayat 9, teridah i jenda, uga enda kalak si nggeluh i bas Kesah Dibata, Paulus menekankan bahwa hidup dalam kedagingan berarti hidup dalam lingkungan pengaruh-pengaruh keberdosaanta. Ntah pe nggeluh i bas kedagingen berarti kita labo nggeluh i bas aturen Kesah Dibata. Berarti pikirenta, perbahanenta, kerina enda merincuh denga kita ngelakoken dosa. Tapi uga maka kedagingen e sitangtangken, sitanggalken i bas dirita, i jenda kita ibabai ku bas kegeluhen Kesah Dibata. Gelah kegeluhenta enda kerina ngasup nadingken biak-biak kedagingan, bahwa kerina kegeluhenta enda enggo iiani Kesah Dibata. Secara menyeluruh kita sudah diubahkan. Kita sudah dibawa ke dalam lingkungan yang baru, janah pe kegeluhenta enggo iaturken rikutken Kesah Dibata si memimpin kita. Cara pandang kita terhadap orang lain, terhadap dirinta, caranta rukur, sikap ras perbahanenta si payo, kerina kita sudah diubahkan dan dituntut nggeluh rikutken aturen Kesah Dibata. Tentuna enda berproses di dalam hidup kita. Bukan berarti enda ikataken enggo sipahami, oh, secara otomatis aku akan diubahkan. Tidak. Harus kang enda. Kita harus melatih dirita uga nggeluh i bas lingkungan kuasa Roh Kudus Allah. Jadi labo secara otomatis bage-bage saja kita diubah. Kita harus membiasakan diri kita. Harus kerina sura-sura kedagingen e siusahaken, sitanggalken i bas dirinta. Janah i bas kita berusaha dan melakukan kehendak Tuhan, kita labo ipediat Dibata berusaha sendiri, tapi ada Roh Allah yang menguatkan kita dan yang menuntun kita. E maka sipeduaken arah kata enda, si perlu sipahami emkapen, kai kin gunana adi kita nggeluh i bas aturen Dibata? E penting sipahami. Ula kari nggeluh i bas aturen Dibata, si mbabai kita tetap berdiam dalam Roh Allah si mengubah hidupta ninta. Tentuna perlu kita memahami apa dampak dan kegunaannya bagi kita. Kegunaanna man banta emkapen babai kegeluhenta menjadi milik Kristus. Artina enda mbabai kita sievaluasi dirita. Apakah aku sedekah enda sudah milik Kristus? Atau aku masih milik dunia ini? I ja biak-biak si kutuduhken, biak-biak kedagingen kal ngenca kerina. Apakah Roh Allah sudah berdiam di dalamku, dan aku menunjukkan bahwa Roh itu menguasai hidupku? Adi enda tentuna enggo jadi sada evaluatif man banta. Tentuna kerina kita, karena Roh itu sudah membawa kita menjadi ciptaan yang baru. Ras karya Kristus e teridah mengubah sikap hidup kita. Ras Roh Allah itu berkarya mengubah ras mengarahken kegeluhenta guna ndatken keselamaten. Erguna kita ndalanken kerina kegeluhenta i bas aturen Kesah Dibata. Kita akan beroleh keselamatan. Kita akan menjadi milik Kristus yang seutuhnya. Dan sikap hidup kita sudah diubahkan oleh perbuatan-perbuatan Roh Allah yang berdiam diri di dalam hidup kita. Ras pe si peteluken si menjadi renungenta erpalasken kata enda. Kesah Dibata e mereken kegeluhen. Enda sada penekanen i bas ayat 10 ituriken bahwa Kesah Dibata e akan memberikan kita hidup. Amin pe daging kulanta enda erkiteken dosa-dosanta, enggo kita mate oleh karena dosa itu, tapi kita akan tetap beroleh kehidupan oleh karena kebenaran dan Roh Allah itu membenarkan hidup kita. E maka arah kata enda sada hal si perlu kal sirenungken. Ibabai ndai kita arah temanta emkapen. Uga kita nggeluh rikutken aturen-aturen Kesah Dibata. Tentuna enggo ibimbing kita enda kerinana, kita harus menanggalkan kedagingan kita. Kita harus mengarahkan hidup kita, membuka diri kita, dan membiasakan diri kita dalam perilaku kita. Gelah kerina kita enda ngikutken undang-undang ras aturen Kesah Dibata, si ngaturken ras si ngajari kita kerina. E maka i bas wari Minggu enda, tentuna erpalasken kitab Galatia 5 ayat 25 pe enggo isingetken. Jikalau kita hidup di dalam Roh, tentuna kegeluhenta enda pe ipimpin alu Kesah Dibata. Labo sikataken, "Aku enggo nggeluh i bas aturen Dibata, Kesah Dibata erkuasa i bas aku," ninta, tapi biak kegeluhenta bagi aturen kedagingen denga si dalanken. E la ka bo pas. Kalau kita sudah menganggap dan mengimani dan percaya bahwa pimpinan Roh e mengubah kita, nuntun kita, tentu katawari paksa pe Roh Allah yang selalu memimpin kehidupan kita. Bage ka pe tentuna adi sibandingken rikutken kai si ikataken i bas Yohanes 7 ayat 37 seh ku bas ayat 39. I jenda kita ibabai tentuna uga Kesah Dibata e erkuasa mengubah ras mbereken kegeluhen man banta. "Ise si muas, rehlah ndai Aku," nina Yesus, "janah asa ndigan pe ia lanai muas, sebab i bas Dibata me lau kegeluhen e si dat." Artina, kai si iperluken kita nggeluh sebagai anak-anak Dibata, kita akan memperoleh sesungguhnya yang berasal dari Tuhan itu, yang membuat kita hidup, yang membuat kita mampu, yang membuat kita enda kerina ngasup ndalanken kegeluhenta, sebab lau kegeluhen si ibereken Dibata man banta, asa ndigan pe kita lanai pernah muas tentang kehidupan duniawi, tapi kita hidup dalam roh dan kebenaran. Seh maka Kata Dibata si peseh kami sebagai palas renungen i bas wari Minggu enda, mbereken semangat man banta kerina, mbabai kegeluhenta rikutken sura-sura Kesah Dibata. Si erbahanca dat kita ertimbang mana yang harus kuikutkan, mana yang berkuasa i bas kegeluhenku, sura-sura dagingkah atau sura-sura Kesah Dibata. Erlajar dan biasakan dirita ipimpin salu Kesah Dibata. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari enda. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ras kita ertoto. Bujur i bas kekelengenNdu, Tuhan. Sampati kal kami nuriken ras ndalanken sura-suraNdu. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin.